Ou te toe faatalofa atu Samoa i lenei vaega o le afiafi, ina ua ou vaai atu i le tatou taimi ua toe 10 minute tali itula e 6 ia i matou i Kalifonia nei. Ia manatu o le tea lena o le 3 ia i Samoa, ia ma nisi vaega o le lalolagi, ia e pei ona maua ai avanoa tatou te fetapai ai ma tatou fevaaiai. O le aso Gafua nei, o le aso lona lua o le vaiaso Sa, pei o lea ia faatoa tuanai atu ia le aso Sa, le aso paia o le tatou Alii ananafi. Le aso Sa sa feagai nei, o le aso Gafua la lenei ia i matou i manatu o le aso Lua i Samoa, ia ma nisi o lea ua amata ona faagasolo galuega o le vaiaso ia i nisi vaega o le lalolagi. E i ai le talitonuga, ia pe aso Gafua pe aso Lua, o le agaga faafetai i le Atua, laugatasia i tatou i lana meaalofa sili ona taua o le ola, i oe ma au, ia ma tatou uma, mafai ona tatou maua foi lenei aso fou tatou te faasoa ai, ia ma faaauau ai le tatou tautua ia e pei ona masani ai. Ua le o mafai ona ola le tatou Facebook i le aso, ia e na o le YouTube lea ua mafai ona faaauau ai le tautua ma le auaunaga. Ia te le iloa foi po o le a le mea ua faaletonu i le tatou Facebook. Ia ae le afaina, e le avaea le afaina o le Facebook, ia e mafai ai ona tuua tatou tiute ma faiva masani, ia aua lava ia le taumafai e logologo puialii lo outou paia ma lo outou mamalu Samoa, ia po o fea lava le vaega o le lalolagi o lo o i ai. Afiafi nei ua tea le afa le ono, le 5:30 o le a savali le 6, ia ua pogisa foi. O taimi o tatou ioe lotu afiafi, manatua foi, le mafai ona tatou ese ma tatou le taimi ua ta mai le logo o afiafi, ua faofale nuu, aiga atoa, ia aua lava ia le faafetai i le Atua ina ua maea ai feau ma galuega o le aso. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai, au galuega e lelei, matou te ofo ai, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aua lou malofi lemu, ua faatuina mai. Le tupu o le au paia e, le tupu e ola ai, e tonu ma ua mausali, o au mea na e fai, e o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aua lou malofi lemu, ua faatuina mai. O ai se na te le matau i lou matautia, o lou suafa Ieova e, o ai se le vivi oe o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe, aua lo malo filemu, ua faatuina mai. Faafetai tele i lo matou Tama, faafetai i lou alofa ma lou agalelei, ua taitai mai lo matou ola, aulia ma le manuia lenei aso fou, e ui ona o lea ua goto ifo le vaa atu i lona nofoaga masani i aso taitasi. Ae faafetai i lau tausiga ma lau leoleoga i lo matou ola, e te le i moe, e te le i tuli moe lava, ae o matou e i ai le taimi e momoe ai ma malolo, e leai se tasi na miti pe manatu atu i lau afio, peitai e le i solomuli ai lou alofa ma lou agalelei tausi i lo matou ola. Ia ma le manuia lenei aso, solo foi na fai malologa o le pogisa, ae faafetai tele i lau afio i mea uma lava. Faafetai i lau tausiga e le mavae i lo matou ola. Faafetai i le faaolataga na e tapena, o lou maliu ma le teuteu ina ia ola o matou tagata agasala. Tatou ma lau afio i lenei aso, afio mai e tautoalua le feau ma auaunaga, tapenaga ma faamoemoega mo te faataunuu i o matou loto ma mafaufau Tama. Ma matou tatalo, afio maia tatou tautoalua le tautua ma le auaunaga na faatinoina nei a uma, viia ai lau afio i mea ua mafai ona matou faia ma faataunuuina. Faamagalo i matou uma lava i mea o matou sese ma le agai tonu i le toto paia o oe Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, uma foi le tatou lotu afiafi o lenei aso. Ioe, e vave lava e le a. O lea ua faasolo ina pogisa matou i nei i California, ia o le Setete, ia a o lona city po o le city o Long Beach, ia po o le Matafagaumi, ia pei o i ina le nofoaga tonu o lo o taumafai atu ai ia le tautua ma le auaunaga faifaipea a lau siufofoga o le taeao fou. Lau tou auauna masani Tuilaepa, faafetai Lio Sua, tautuaina Samoa lau fita faafofoga ia o lenei aso. Ioe Samoa e le mafai ona ou alu ese ma vaega ia amata o lau tautua ma lau polokalame. Se lelei lava le tatou amatamea i lo tatou matai e na te taitai tonu o tatou ala, ia ma na aumaia foi ia le toafilemu i lou finagalo ma sou loto, ia a o faagasolo a tatou polokalame o lenei foi aso. Ou te faamalulu atu ia i latou e masani ona maimoa mai pe matamata mai le tatou Facebook. Ioe, ua le iloa po o le a le mea lea ua, ioe, ua tu vaelua ai foi le tagata i le vaega lea, ua le mafai ai, ia atonu e se i oo nanei po o taeao pe a uma le polokalame, ia ona tuu atu foi lea i le tamaitai o le vaaia le tatou polokalame, ia se i vaai ane po o le a le tulaga ua ala ai ona le maua se fesootaiga, ia ma le tatou tusi o foliga. Ioe, peitai, ia e na o le tatou YouTube lea ua faagasolo atu ai le tatou polokalame o lenei aso. Manatu o le a le afaina lea, ioe. E le se a i ai lava ni nai tagata tolu toafa latou te molimauina ni mataupu ou te talanoa atu ai, mea sili lena ona taua. Ioe, ia pei o le augani atu lena Samoa mo le. A o le i amata lau polokalame i isi tamai announcement lava lea mo for the young ones, for those who love to play rugby. Lea o lo o i ai le avanoa lelei, for those of you who are listening from New Zealand, Australia, yeah, there's an opportunity here in America, so you can call, you can apply, you can play rugby here. So the coach, Susuga ia Eke Aiono, so he's the one coaching in the college, university level. O ia o ia o le a taumafai e fesootai atu outou pe a fesootai mai e i ai isi alii na lea ua uma ona toe ave i au information ia mo le silafia e le alii faiaoga ia e mafai ona toe fesootai atu i si alii muamua na fesootai mai ia na ua toe masalo toe expect mai le valaau po o se imeli ia o le a kolo atu ai le susuga i le faiaoga ioe mo i latou uma mo i latou e fiafia i le taaloga o le lakapi 19, 18, 19, 20 years old ioe o lena i le tulaga o le kolisi ia aua foi o le university level ia i nei Amerika ia o ina o lo o i ai avanoa ia lakapi i le rugby union. Se mafai foi na e sau i nei te lakapi ai ma e te alo. E le gata foi i outou i Niu Sila ma Australia, Samoa, o fea lava, Pago Pago, ia aemaise foi tatou i nei Amerika. Manaomia lava e le susuga i le faiaoga o lea au lakapi tonu o le Universite, ia ni tamaiti polenisia, ioe, i totonu o lana au. Ia mo faailoa mai ia te au i le messenger a le tatou radio, ia ona ou fesootai foi lea i ai i le susuga i le alii faiaoga, ia ma taumafai loa e fesootai atu outou. Ia, o vaega na o le a o leaga lea ua ou talanoa i mea o le lakapi, ia, se tamai taimi ou te pai ai i lau tapenaga mai i lou talavou ma lou laitiiti i le vaega o le tatou lupe faalele. I tatou i totonu pei e amata atu faapea lau polokalame. O aso ia i lo matou nuu, e i ai le a pe nei le tai, mo i latou ua oo atu i lo matou nuu i Sapapalii, e faasaga le falesa, e faasaga i tai i le sami. Tua atu o le vaieli, a oo nei la ina pe le tai, te le o iloa i nei aso po o toe fai ai ni lakapi. A pe nei le tai te tilotilo atu o le matuai malae lakapi atoa le, a o nā mea, na o le pala foi lele mageso. O lea ua ta matua ua ta toe, ia o i ina sole, na o le fia pe o le tai ae a vau ai matou lakapi i aso o matou laiti. E ta te tei a le ta faalogo mamao mai ia le kakani o le miti, a miti a ka pei faapena tuu le lima ae miti a, e le valaau lo ta igoa. E i ai le taulealea na sa o le matou aiga i na ona oka oka sole. E le po le a laka la ka ke vevela i le taimi o lakapi kai le sami. Taimi nga ia e seasea i se tamaitiiti e lakapi i se short. Lakapi ai le ie foi le i fusi mau a le ie. Ia a alu atu foi le lakapi ua pau le ie e alu a faasolo atu. Te vaai la o i ai. E tasi lava la ta faalogo ma le miti lea, ua ta iloa. O le kama lea, o le matou kama lea ua miti atu. O le tagata pei o ia e vaaia taulelea o le matou, ia tamaiti o le matou aiga i lena vaitaimi. Ka te vaai mamao mai lava le talisami i luga o le maa foi lele, le maa faamanatu, maa foi lele i le matou. Tu ai la le tamaloa i luga o le faatausisiuga o le maa e lata i le vaieli. Tu ai le tamaloa i ina ma tatagi atu le miti i tai sami, la e matou, ae aua le tumu tamaiti o le nuu. Tumu tamaiti o le nuu, la e alu ai matou, a vau ai lakapi sole. Sole. Ae mataulia foi la, e lakapi le tupulaga i, a lea ua tumu foi taelega i lalo o le, lalo o le vaieli, vai le faafesagai ma le falesa. E tumu ai tagata, Sole. Na o tatagi ia o le miti a le tamaloa ka tilotilo mai, pei o le tu a Mose foi le tu mai maualuga le tu a tamaloa ma le mautofu la ma le laau ma le mautofu. Sau, omai, omai, sole. E pei ko fa matou pe tamaiti o le matou aiga le mau te lakapi ai i le mea lea. Sole. E te iloa la lele ke sau o le ke susu uma. Suma. Ia ka sau la ka kilokilo mai. A o le taimi foi lena ua amata ona feoai ia tagata i le aualatele. Ioe, aualatele mo ua afiafi, ua afiafi foi lele o teine, o tama, o fafine, ka feoai e ua. A lenei la tu atu tagata le malimau tofu, sorry. O ka milomilo mamao atu ai. Ua ka le kilokilo mai nei la le mautofu ma lau tama le tu atu. Ke kau ka kilokilo i tagata ia la amatamata ni le fuega o masa. E fai la. Ia a o ae nei la o lea e solo ke ngeki foi i ona matou vasega la ua ka le kea le mautofu lea. Ai pei ua ka maso le tagata feoai. Fai o tagata feoai. O tagata la ia taele le vai. Ioe tele. Ke iloa la. A o le taimi foi na o lea vevela. Ke a ka lau isi au kama nga. Muamua atu ai o luma le au. E mataulia o lea ke susu, lea te susu, a tau le mautofu iā oe. O le matuaʻi kiga i se le susu lou ie le fai ma lou a. Ngā o ngā aiga le mautofu lau kama muamua le i luma atu o oso sio lau kama e kuli au a. O le osoga ana o alu atu au taamilo e tuli atu au na, tuli atu. O la ua ou saofai mai tua o le toeaina ma le matua foi lele. Ua fiu lau tama e tu atu i fafo e valaau mai au ke sau i fafo mai le fale. Ioe. Ia ua kamata poko foi lena aso. O le tagata ina le mafaufau no le sau aso. Ia la la ua maliu nei. Ia, ka koe mafaufau e vaai i matou tuliga. Ae ua maua nei la na o le isi toalua lea i luma. A o au la ma le isi alii, ua fiu atu le Ka ilo foi le taosaoa o le uiga o le manu Samoa pe o taamilo ae i luga o le pasia e gagā oso mai o vaai atu faatagatago foi le tagata i maa e fiu e fai ana faiga o taamilo ae ia sorry e vaai le la kali la kali atu tagata o le Sorry, ka fiu o le sorry. Ia ngā lo ke i a sio ka kau sio ka koe inga ma sio ka loko makua e loko ka pefu aku ko kongo po le po le. Ia fatu le le umi a se la ko lau kama le tuli atua. Ua fiu e ioi. Ua e fiu lau kama e ongo ia au tuliga o. E le ia ka sao fo le ngā mea. A le uiga o le tala. Se le se le se le saua le mafaufau nge Ioe. Na avea le latou matutua i lena vaitaimi. Ia ma mea pei o le a la a faasolo atoa. Ioe. Ia ke aka la o tama ia na maua e le matou. Le toalua lea na muamua, ua foi e fia usitai fua le na valaau atu a le tama. O le a la ka ke lakapia ka ika fai mai o tama na Sole, ua valaau mai ia faitala le igoa o le tagata. O le matua faasau. Me lea ua valaau mai sole. Muamua mua. La ka ke lakapia. Ia o ka sau loa foi lele. O vaai mamao mea, o mulimuli mai ko sole. Na o ngā aiga o le tā, ka ko le mimini kau ma le kāne sole. I koe a apa mai ua taamilo. Ua tuai fiu a sole. Ioe, nai mea laiti na o le olaga. Ioe. E ke atala, ai anga paʻuro i e taimi nga makou kuli. Ka kai o ke se i. Ioe, mo i ala uta. Io ai a kai ke are i le mau kofu le tu atu fa'i sole le umi o ka mafou a ko a se i le mau kofu. Pisi pisi ma lau la a ko ma lau ka mai o le i sami a. E le galo sole. A le a o lakapi foi la. E le faapea mo ke lakapi ni a foi ni se vai. Mataulia o tai le pala i ke le sami a. Lea o ke gofo mo toe mafaufau. A o ia ia ni mea makuikui e ngā vai ke ni kai le sami a sole. E ke whai aku a e moku a e ngei sole a lua e ngei pi o le ke ka mo e le pia park le ngumera kasi. A sole. Tele malie sole. E fa'i la ia faatoa 8 lava o ka magia sole ua uma. O ta sau loa ta oso le vai eli. A, le vai foi le pika ke faalanu ai ma. Ua le kea i le mea o le mageso o le pala le fai la ka pi a, a o ke fai atu o le tumu o tupulaga a le matou nuu. Ua le o i uta le malae, pe ua fiafia i Kerisame. Anyway, that was then. That was then. I la'u foi auga tupulaga, o le mea manino lava, e le o toe fai e auga tupulaga o nei aso. E le o toe manino lava, e le o toe agai ai auga tupulaga o nei aso i le mea o lo o i ai ia le tatou nuu ma le tatou atunuu. Talofa e, e manatua pea oe i taimi o lau polokalame o le lupe faalele i tapenaga o le tatou iti mai ina ia oo le taimi e avea ai tatou ia ma lupe faalele e o ese mai ia mo tatou aiga, nuu ma afioaga o ekalesia ia o tatou agai mai i fafo nei ina ia saili lumanai o a mea mafai ona fesoasoani ai i lo tatou atunuu, o lau fesoasoani foi lena i le atunuu atoa. Manuia ia sosoga o lenei afiafi. Ia, foi la le talitonuga Samoa e la a taumafai foi ia agai ia se tala ia tatou mataupu talanoaina o lenei afiafi. 250 miliona o le tupe sa tuuina atu e faaofai i ai fuafuaga a le faigamalo, a le a foi le tau o le faigamalo lea sa i Fiame, tausi, a le Malo tausi. 250 miliona faaopoopo i ai ma le 50 miliona o le budget foi lele faafuasei, faanatinati, ia po o le emergency budget, 56 miliona. A tuufaatasi la, e 306 miliona. Ioe, tusa e 306 miliona i le time frame lea na tuu atu ai ia Fiame ma lana vaega ia le faigamalo. E fia masina. Leai se umi. E oo mai la le faigamalo fou lea i ai i le, ioe, i le aso 16 o Setema le masina lea na uma atu nei, ina ua uma le faiga palota. Ua pei ua toe tasi le vaiaso lea totoe, ioe, e tatau ona totogi ai tagata faigaluega a le Malo. O le tupe la le 300 miliona, lea ua aumai le lipoti a le tamaitai Minisita, le susuga ia Mulipola, lea ua faasee atu i le vaega foi lea e suetusi, le au suetusi a le Malo, le suetusi sili a le Malo, e toe iloilo totoa i le faaaogaina e Fiame ma lana vaega o le tino i tupe le 306 miliona i se tamai taimi lea na tulai mai latou te tausia le Malo. Manatua foi, o aiaiga pei o lea o le a toe tagofia atoa e le vaega a le Laaulialemalietoa, tiute ma faiva ma mea e gata ai ia le a foi, ia le malosiaga o se Malo tausi. O ni mea e oo i ai lo latou faatinoina ma mea e le ioe. Manatua foi, tele o mea e le tatau ona faatinoina e Fiame ma lana vaega, na oo i ai le latou apa. Ia tai pei la o si tamaitai lea o Leota. I mean, o ai Leota? Le o Leota. O ai si tamaitai foi lele lea, o ai foi le igoa Noumea, o ai foi le suafa matai o Noumea Simi. Ua galo ia te au lona igoa matai. Tasi lena tofiga. Pei o tofiga na na aumai le vaega toe faaauau ia le tofi, le tofiga o ai foi le igoa, se galo ia te au le igoa matai o si tamaitai. Noumea Simi, Peseta, sorry, Peseta, Peseta. Tasi lea tagata na oo i ai le malosiaga, ioe, o le vaega lea, o Peseta Numea Simi. Faafetai, faafetai le faamanatu mai. Le gata lea ia Peseta, ia e faapena foi la i le alii lea, Komesina o Leoleo lea ua uma atu, le alii o Auapaau. Ia ma isi lava mea tele lea na manatu ia le susuga i le Laaulialemalietoa a o le i fai ma Palemia, latou te le i taliaina. Latou te le i taliaina ia le mea o le apply o le power, ioe, i mea e le tatau ona oo i ai se malosiaga o mea tau faigamalo tausi. E tasi la ia, ia lea la ua tatou mautinoa i, lea la ua sau le tamaitai le Minisita o Tupe, ia po o le isi foi sui Palemia pe a oo i lona taimi, lea ua nofo ma vaavaai i le tupe le 250 miliona ma le 56 miliona o tulaga faafuasei, ia po o le vaega o le emergency budget, ina ua i ai le masina foi lea o Oketopa atoa mai le aso muamua seia paia ia le aso mulimuli o Oketopa, lea na faatinoina ai ia le vaega lea. A o lea la ua maua mai le tala, ia o lea ua faasee atu o le manatu o le faigamalo i le taimi nei, mea uma ia, la le toe taaalo i ai nisi, la a oo uma e saili ma suesue lelei pe faafefea ona faaaogaina tupe nei. Sole miliona, sole le tamai tupe, sole. Fai atu ai foi. 1 le miliona e le se tamai tupe. O le matua tetele o nei tupe. Ioe. Ae pei o aga le tatou atunuu, pei o ia tailo i ai. Tasi, pei o tala amata la na o le tatou e ulufale atu le tatou faigamalo. Ia, o le tele lena o le faaletonu. Ia, pei o le faaletonu ai lena o totogi o tagata faigaluega o le Malo. A o le fesili, o fea mea afua mai ai? E afua mai foi i tagata faigaluega a le Malo. Ioe. Ia, ma se'i o tatou sailiili, pe aisea na le mafai ai e le vaega lea, le vaega a Fiame, ona latou faia se mea i le forensic audit. Tasi lena mea o i ai le e fia iloa, pe aisea na le pai ai ia se faatinoina e le vaega lea o se galuega i le forensic audit, a ua uma ua leva ona fai si leva ona taunuu atu ia le lipoti i o latou lima ma aao, a lea faatoa tuu atu i le taimi o le afioga i le Palemia Honorable Laaulialemalietoa, ia ma lana Kapeneta. Tatou faatalitali i ai, ioe, ia le tulaga o mea faapena. O lo o talanoaina pea mea tau vaalele, lea ua sau le tala, o lea ua 2 nei masina, pe 2 vaiaso pe 2 masina, talu ona i totonu o le Malo Canada ia le tasi o le tatou vaalele laiti foi e le ituaiga o le Twin Otter, ia lea ua i totonu o Canada ia mo le faaleleiga, faaleleiga. A o le tala manaia na e aumai, tasi lea mea e ese le taua Samoa. A tau mai nei tausaga o vaalele ia, ua leva, ua matutua vaalele ia. Ioe, ae na o aitalafu lava mea ia na fai e le HRPP i le taimi o vaalele ia. 80 miliona. Na o aitalafu lava na faia, e vaai atu lava ua faaleagaina, ua matutua vaalele. Afioga ia, e le o manatu i le safety ia ma le tulaga o le ola o tagata o lo o latou faaaogaina. Ae leai ma se taimi na tatou faalogo atu ai, ana le o atu nei le FAST, lea ua asilia ma le 2, 3 masina ia po o lata foi i le tausaga, talu ona faafoi atu le isi Twin Otter ua uma. 10 miliona lona faaleleia, faia uma lava, faatupe uma, totogi aitalafu, toe totogi ma le faiga o vaalele. Lea la ua fealuai le vaalele muamua, ua uma lelei na faafouina afi, faafouina tino, in and out, na ua foi atu i Samoa o le vaalele fou. A o lea la ua i totonu o le hangar, one of the hangars totonu, te le iloa po o ai e ana le fale vaalele o lo o i ai, a o totonu o le Malo o Kanata, o Canada, o lo o i ai ia le kamupani fai vaalele lea ua toe faafouina ai, totogi uma. Tele mea o totogi o aitalafu, toe totogi ma le faiga o le vaalele 10 miliona, faatasi ai ma le fesoasoani mai a le vaega foi lea ua taua o le UTOS, pe afai e moomia. Lona uiga, e le o i ai se tupe le UTOS so far, e le o i ai se tupe le UTOS pe afai, if needed, pe afai e manaomia faatoa, ioe. O le taua ia o mea ia Samoa. Lea la, a tilotilo nei faale-mafaufau i ai, ua fia tausaga lea faatoa toe faafouina afi o nei vaalele. Ae le ni tamai tausaga ua matutua vaalele. Ae leai ma se taimi na faapea ai le HRPP i tausaga nei tele, se i aumai vaalele e toe... Ae ana i ai nei la se tamai vaalele, a lea na tau tupu ai nei lava le faalavelave i Tutuila. O le tulaga foi lele o le pe na pa le pau o le vaalele po o le a. Lea foi na vevesi ai lava le fono a le Malo o Tutuila ma Manua, ia na lote foi ia le aufaigaluega o le malae vaalele, pe aisea na leai se taavale fuimu e a foi, not on the runway, ae o autafa o le runway foi le taimi e land ai le vaalele, le taimi foi lena e run ai le taavale fuimu. Lea la tupu ai le faalavelave lea, a la e matamata mai le aufuimu. Ioe. Pei tasi lena, pei o faalavelave na na mafua ai lona toe tilotilo ia le tatou atunuu, ua tatau ona toe ave vaalele nei e service. Ioe, pe ave ia, e taugata nei mea. Ia se vaai, 10 miliona le tau o le o le lipeaina o le vaa lea e aumai nei. Tatou te talanoa loa la i mea tau vaalele. Aua ne i faapopoleina le tatou atunuu ma le tatou Vaega Faaupufai i le faanatinati lea e faanatinati atu ai ia le Vaega le Itu Agai. Lea pei ua tulituliloa upu ma tala, ioe, a o lau lava lea fautuaga i le tatou faigamalo, ioe, just take your time, do it right. O a mea ua outou folafola i le atunuu, ua popole fua i complain le complain le aualii, ioe. La mai nei complain, e ta te i vā foi lata faalogo e tatou te faapea ma faaaogaina le faatoa tatou omai, le faatoa tau amata, e fai ma excuse, ioe. I le tatou te le faapea foi a mea o lea faatoa fia vaiaso o le Malo, faatoa fia masina, faatoa fia a. Pau lava le mea, fuafua tatau tatou taimi ma run le tatou mea e tusa ma le taimi talafeagai. A o le taumafai o le vaega ia e rush mai ma taumafai, lea lea foi na omai latou e vaai le Malo e le i tulaga i se tulaga, le i manatu nisi faapea o le landscaping a le atunuu ma fale tetele na manaia ai, ua manaia Samoa. E lava e fai atu le tala. E le fuaina i mea o i totonu o le town area le manaia ma le lelei o Samoa. Ioe. Leai ma se aoga e feilafi ai le taulaga ma tele isi mea, ae oi le atunuu. E pei o le tala foi lele, e le mafai ona e moe i le po, e le lelei sau moe i le po ae te iloa o lea e fafa ma faafafa aitalafu ia te oe. E le lelei ai sau moe. Ioe. E le lelei sau moe. A le uiga o lau tala lea e taumafai atu, ia le tatou faigamalo, pau lava le mea ia faagasolo ma faataunuu. O le taimi, po le fua tatou i le taumafai o le vaega ia e fai atu tala faa, ioe, lotoleaga, faalotoleaga, ioe, taumafai e rush ai tatou ma, ioe, ia iloa lelei, o le vaalele, lea ua amata ona talanoaina le vaalele. Mo lo outou silafia, outou ia fai mai e le taunuu le mea o le shares i latou le tama, ia, tou te vaai i ai. E le i oo ina amata ia le vaega lea. A o lea ua amata ona faatalanoaina ia le isi vaalele e ono lua i ai vaalele, ia, ioe. A o le mea lea o le tou omai tou talanoa faapea e le taitai lava se vaalele i se 300 miliona, aua pei o le 300 miliona lea put aside mo vaalele. Ioe. Ia, Tatou ia le Itu Agai, pau lava lea o le mea, tapuai mai, tapuai faiva o le Malo fou, ia ma popo mai le manoo a tatou. Ioe, popo mai le manoo ma tulituli'i, fai le tou tulituli'i, ma aua tou te taumafai e faaleaga mafaufauga o tagata, ma tou taumafai e rush le atunuu i le faigamalo i le faatinoina o ona tiute ma ona faiva. Ia, e le gata la i le vaega lea a le Samoa Airways, a o le isi mea taua i lona faatauaina o drug tests, lea la ua ave i ai le mai e le alii pule o le Samoa Airways ia le faatauaina o le tatau ona faia uma drug test, ia po screening, drug screening a i latou e faigaluega i totonu. Ia, ou te iloa e aafia uma ma mea o le aupailate, o le au, ioe. Ou te iloa e aafia uma lava i le vaega lea, mo le silafia e le tatou atunuu, e le o toe tuumamaina e Samoa ia lea vaega o le vaega faapolokalameina o le Samoa Airways, e le gata o lana service, e le gata o ana vaalele o lea ua toe faaleleia, e le gata o le o le a foi faaleleia o le service a tagata i totonu o le malae vaalele, ia ma o schedule o vaa, o pasese, faatinoina uma o vaega ia a le kamupani vaalele a le Samoa Airways, a o lana suega drug test mo le faaleleia o tagata faigaluega ina ia aua. Manatua foi le pailate foi lena pisa ia mo le mea o le sleeping pill. Le faapea ai se mo se mea o mea tau fualaau faasaina. E fai mai le pailate leai o le sleeping pill lena nei faaaogaina. Ioe. Ia, ae pei o nai vaega ia Samoa i le taua tele o vaega ia ua tatou tilotilo i ai. Na alu sou taimi ina po, e tele sou taimi na ou talanoa ai ina po i le case foi lea a Toelupe ma Tuiloma. Ai si mea fou la lea ua sau, lea ua i ai le loia e tu mo Tuiloma, o le tamaitai o Unasa Iuni Sapolu. Ioe, pei o le tamaitai loia lea. O ia lea o lea foi la ua aumai ona lagona i le taua o le a, o le taumafai o le HRPP e sue se molimau maumaututu, e molimau against i le tagata na latou faaaogaina, e fai ma member o le latou, ia le alii o Lance Lameko, ia po o le alii o Tuiloma, la aua e Vui foi si alii, Tuiloma Vui Lance ai foi Lameko. Ia lea la ua na sau le tala ananafi, faamavae le alii o Alex Sua ia si alii foi lea sa loia, sa tu mo ia e ave lana tagi ia, peitai ua toe liliu le faiga o le tagi, ua le agai fea foi, ua manao i Tuiloma e faauma loa le laua mataupu, ae oso faalava i Tuilaepa ma le ma le HRPP, taumafai i latou e faaauau ia le mea lea. Lea la ua maua le loia, lea ua maua le loia maumaututu a le alii o Tuiloma, ia ua avea ai le tamaitai o ia tatou tapuaia faiva o Unasa, Unasa Iuni Sapolu, o ia lea, lea ua tulai ia e na te faatinoina ia le itu po o le itu a le alii o Tuiloma Lance Lameko. A o tatou i ai i ia mea, Ioe. A o tatou i ai i le case lea, na tele fai se taimi na ou nofo ai i le case lea ananafi, ona e fai o le manatu faapito o le tagata ina ia o le naunautaiga o Tuilaepa ma le HRPP, o le Tulafono lo latou sulufaiga. Latou te le o talitonuina ia mea i lo latou faiaina. Ae pei o lea ua latou faaaogaina, lea ua faapea le isi tala a le toeaina lea, na o mea sese, mea sese, mea sese na faia e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le poloketi lea taua o le poloketi miliona. O le manatu la o Sailele, o le tele o mea sese ia na fai e le Vaega Faaupufai, pau lo latou sulufaiga o le faamasinoga. Ou te le o manino ma ou malamalama ae i le toeaina, po o le a tonu lava le manatu lea, le manao lea e taumafai e finauina mea ia. Ae i ai lou le talitonuga, se mea manu lava nei mea, mea ia tatou pei o le mea lea ou te talanoa atu ia te outou. Se mea manu lava mea tau o le social media. Faapenei ia, e omai pogisa lava le toatelega o le tatou atunuu, e faapogisa, ua leva ona pogisa le tatou atunuu i mea ia. Ae pei ua aoga le mea o le social media ma tulaga faapenei, ua vave ai na manino ma malamalama le atunuu. Ioe. Se mea manu lava ia nei foi fata, ia po o nei platforms. Pei o platforms nei ua faia e papalagi, ua e le na o Samoa foi. O le fai mai ia tatou le confused chef hat. Chef at hat. Tuilaepa e fetaui lava lou tilotilo atu i le live a Ame i luma o le court. Ae tuu ae e Tuiloma le $5 i le teine leoleo la e on duty i luma o le court. Ae tetee e le teine leoleo. Ia, o le ala le uiga o lena mea i e sao. E sao. Ia, afai la na faapea, e lona uiga la e ono faapea lona tagata, e sao foi la na ave le 100,000 Ioe. Fai atu ai foi, ua e pei o i lea e tulituliloa e le toeaina lea lana, ma lana HRPP. O lea ua tautino e le alii, e leai se 100,000. There's nothing like that. There's no 100,000, nothing at all. Ioe. A o lea lava e tulituli matagau ia le vaega lea e le toeaina, ia pau lava lea, leai se ita tala tele e faia i ai. Na o lo tatou faatalitali lava ma tatou mataitu, po o fea o le a, pau le mea lea, o le mea fou le sau, lea ua join ai le tamaitai o Unasa, lea Iuni Sapolu. O ia lea o le a tu ia mo le alii o Tuiloma. O ia lea la tu mo Tuiloma, ia aua le case lea. Aua le case lea o le la uma se taimi ale o taeao, se taimi o le vaiaso lenei, po o ananei ea. Se taimi faapena lea o le a faataunuuina ai ia. Ae pei ona ou fai atu ananafi. O le fiu lou mafaufau foi lele tau fetuunai. Po o le a tonu ia le reason ua ala ai ona taumafai Tuilaepa ma le HRPP e attack le mea lea. E aunoa ma lo latou iloa, o lea faapea le tala ua uma ona latou faatalanoaina ia le alii o Tuiloma. Ua uma. Faapea uma na aami ma fai tala ma Tuiloma, O le tali e Tuiloma fai mai e le leai se faapea. Lea foi la na tatou faalogologo lelei, lea la ua fai atua le tali e Toelupe, upu, lea la ua tuu atua sao lava upu from his mouth. E le, ou te le taumafai e toe, a o upu sao, e na fesiligia e tamaitai. E puupuu lava le tali, e ese mai le tele o mea o le gaogaosa na toe pai ai le alii. A o lana tali lava lea, lea e faapea, teena e Toelupe lona faaaogaina o se tupe 100,000 e bribe ai ia Tuiloma. O le tali la lea faapea, faapea upu a le alii, tau augata lagona e oo i ai ia mataupu, ona o loo ua i luma o faamasinoga lena vaega. Upu, upu ia. Ae le moni na tuuaiga. Vai lea i upu ia, puupuu lava le tali. Lea la ua ave e le aami e le HRPP le latou tagata na Ea, e alii ume. Ia, e le o se polokiki a o le mea e inu ai le kofi. Ioe, so le, te na o tagata malie tagata. Ia, o lena. Ia, lea la ua tau galo atu ai ma le mea na talanoa atu ai i le tulaga lea, ioe, ua taumafai e faitau atu outou comments ia e aumai. I le taumafai e sosofa mea ia, pei na tele lava sau talanoa atu ai ananafi i le le iloa talu ai le naunau malo ma le fia malo o le HRPP, ua latou le iloa ai le va fesootai ma afioaga, nuu ma itumalo. Ioe. Ia, se i o tatou talitalia, e mautinoa lava la Tuiloma, pe afai e toe run i le isi 5 tausaga, e le toe alu la i lalo o le HRPP. Manino lava le sui lea, o le a ua na le toe... Ae pei o le mafaufauga tele lea e fai. Afai o lea ua uma ona talanoa le HRPP ia Tuiloma, e teena e Tuiloma. Lea foi ua fesili le media a Samoa ia Toelupe, a lea fai mai Toelupe, tau augata se manatu e talanoa i ia mea ona o lea ua i luma o le faamasinoga. Ae le moni ia tuuaiga. Tala moi ia from the horse's mouth. Ioe. Tou mea la ia tatou te tilotilo i ai Samoa, ma tatou vaavaai i ai. Na fesili loa la ia lea, o le a tonu lava le mea lea e inaina ai i Tuilaepa. Aua e le mafai ona tatou o ese faapea, e le mafai ona o le HRPP ae le o Tuilaepa e toatasi. He is the leader o le Vaega Faaupufai. So o ia foi la tele lona sao i le mea lea. Ioe. Ia. Ta fefe ia Falealili i le taimi lenei. Tagata foi ia na lagolagoina le HRPP. Afai o se itumalo e manino ma malamalama, ioe, lea ua uma na amia lo latou sui ma le tali e le avatua e Toelupe se tupe ia te ia. A o le fesili tele ala, o fea la e oso mai le 100,000 lea? O ai le tagata na create ina lea tala? O ai le tagata na faatupuina lea tala? Pe afai, seia vagana ua sau le faamasinoga e sao ua i ai le na issue le 100 le 100,000. That's a lot of money. That's e mo au a ia. I rather, you know, I rather resign as a faipule. E faaaoga e tuu la ita 100,000 lea e fai ai se mea lelei ma amata ai se pisinisi a lota aiga. Ioe. E sili atu e ita loka nofo ma ka faamavae mai tofi faipule o le itumalo for the next 10 years. A o le 100,000 lea e tapena atu ai se isi mea fou, mea fou mo le aiga. Anusa foi so ta fia faipule. O le a ave i ai lenei 100,000. Fai atu ai foi. What do you think? Anusa foi so ta fia faipule, o le a mamulu atu ai lava le 100,000. So le sao lava lau tala le fai atu. Ioe. A tatago nei la e faitau, e faitau o ta tausaga ia ta te faipule ai. Ma lea. E sao lava e 100,000 e faitau faapena. Ae le oo mai ia oe le cash na ua atoa se 100,000 o lou totogi i le tausaga. E oo mai ua fia pe si tamai tupe e oo atu i ou lima. Ua leva na totogi au pili, totogi le peitai, afai la 100,000 tupe lea ua foi, ua ave e toe lupe mai foi ma Tuiloma ina ia mafai ona withdraw le la tagi. Ou te le taliaina e taitaia, ou te le talitonuina, ou te le talitonuina. Ia, manuia ou faiva Unasa, ioe, mo le faatinoina, ioe. Ioe. Manuia ou faiva Unasa, ia, aua lava, ia, le malie la, lea la ua nofonofo Toelupe na ave i le tagi, a o lea o le a la toe pini lava le HRPP ma le latou tama lea na alu palota. Pe a tatou tilotilo sao i ai, o le uiga tonu lena le tala lea e taumafai atu Samoa, i le matuā le talafeagai o nei faiga faapenei. Ioe. Ou te le i toe maua se latest mai le taimi o le faamasinoga na, ae pei lava ou te tau talitonu o se aso o le vaiaso lenei, ia o le a faataunuuina ai ia faamasinoga ia ma maua ai loa se tala lelei mo tatou uma. Ia o lo o faatali pea le faamasinoga a Safata muamua, lea o lo o talanoaina ai le mataupu i le tamaitai o Seve Anapu, ia ma le alii o Leaana Posini, Leaana ioe Posini. Ia se i tatou talitali, o fai si umi, fai si leva ona uma le case lena, a o lea la tatou te faatalitali. Ia e ua e a foi, e le o le HRPP atoa, masalo na o Sailele, Fonotoe ma Limoni na e faia le susu, e sao. But o le mea lea ou te ala ona ou fai atu, ou te le, leaga lea na fesiligia e le faamasinoga le tagata ese mai le tagata masani ia. Ioe. Manaomia mai le faamasinoga le tagata o Namulauulu Sami Leota. O lona uiga pei o Sami lea ua faaaoga e Tuilaepa e fai ma spokesperson, ia pe e fai ma contact person a le HRPP, ia feagai ma le faamasinoga, ia ma tagi ia o lo o ia tulai mai i le taimi lenei. Na iloa loa e Tuilaepa o lea ua talanoaina na tagi ia na sau pepelo mai i luma o le atunuu. Agina loa i ana saunoaga ne fai mai, e 20 a le 30 a matou tagi sa taumafai e fai peitai. Tuuaia loa e tamaloa i nuu ma itumalo. E tatau lava ona vaai i itumalo. Nofo loa le tamaloa ma tuuaia itumalo, le interfere o itumalo i sui, i sui o latou sa i totonu o sa taumafai e ave tagi i le mea lea. Nofo loa le tamaloa ma tuuaia ia mo mea o tupu ma ee o le itumalo, o le aufaigaluega, o faifeau, aemaise lava le EFKS. Tuuaia le tamaloa faifeau ia ma tagata maualuluga o itumalo, o latou ia ua vaoia a latou sui faipule ia na tuu e ave tagi, mea na le atoa ai ni tagi se 20, 30. Silasila tatou Samoa i le eleelea o polokiki a toeaiina lea. Ae nofo ma tuuai, ae nofo ma tuuai i tagata, le popole le tamaloa i le aufaigaluega totofi a le Atua. Tuuai faasoloatoa e tagata ia mo le vasega, aemaise le vasega o toeaiina. Fai mai sailele o toeaiina le EFKS, o latou ia ua faasala tagata i totonu ma faifeau. Oka se toeaina sole ina a faapea sole. Se toeaina ua faapea, ua matuai le popole lava le toeaina toeaina i le mea o le upuupuia i le atunuu. Ua le popole i ai toeaina. Ua matua faapea o laina le toeaina faapea. Ioe. E matuai le toe kea lava ia Tuilaepa i ni tala a le atunuu. A ia fai lava le mea ua loto ma finagalo i ai. Ia faataunuu lava le mea ua manatu ia e sao. Mea na fai mai o le sulufaiga a le HRPP o le faamasinoga. O le faamasinoga. Ioe. E ta te tauofo foi nei ituaiga mea faapenei. Ae la tatou talitalia po o le a se tulaga tonu, ioe, o ia tulaga faapea. Aua e pei o lea lava ua faaaoga mai e le toeaina ia le faamasinoga, o i lea o le a sulufai. E le gata la, a o le foi o le a sulufai e ave i ai ia le faatuatua i le Atua Samoa o tasi ma le faigamalo, ina ua agina e le toe pai latou i le faaaogaina o le $1 miliona poloketi. Na o sina o talofa lava i ai. Na o sina o talofa lava i ai. Aisea? Te le iloa i lenei toeaina po o fea tonu o lenei lalolagi o lo o tu tonu ai lona mafaufau. Ioe, ua le manao e malolo, ua le manao e faasetuagalu, a ua ia filifilia lava le mea o le faifaipea, faifaipea finauga a Samoa talu talu ai lona le manao ina ia Okay la, o lea la ua aumai Tuiloma's Court Case Today. Faapena foi le ulugalii Aso fia nei Samoa? I sao, the 11th, le aso 11, ia leitio o le viiga o agaga leaga, ia lena. O lea la e maua mai o nei la lea o lo o faataunuuina ai ia mataupu ia, ia talosia, ia vave maua mai nei results o ia mataupu. E tasi lea mataupu o le ulugalii lea ia ma le la faamasinoga. Ma le la faamasinoga lea talosia ia faia se faaiuga tonu a le faamasinoga a Samoa i le ulugalii lea. Ioe. E le gata foi lea, ou te le iloa sole Samoa ia te oe po o le a sou finagalo. O lou talitonuga lava, aua ne i tatou manatu o le toeaina o Tuilaepa ua aoga, ua tele lona aoga ia Samoa. Po o ai lava mai, afai o lea e mafai ona fai e le Malo o Fiti, i le sa fai ma Palemia o Fiti, o le a le mea ua faapea ai tatou i le tatou atunuu? O le a le mea ua faapea ai le atunuu o Samoa pe afai o lea na loka e Fiti ia le na fai ma Palemia o le Malo o Fiti ua na soli Tulafono mafua ai ona oo i le... A o tatou, so lea se pei tau ese le faaaloalo o tatou i ia ituaiga mea. Pei ua tau ese i e alu alu lava le fai tatou, ia vaai la i le mea lea na fai mai na le na fai na mafua ai. Se i onosai mai lava. O ka Ioe, slow, sorry, ua tau emo mai le mea la pe sole. Toeitiiti lava faaletonu mai le tatou masini, ia ae faafetai o lea ua toe maua le avanoa ia e faagaoioi ai mea ia ae le i pe mai tatou. O le uiga o lau tala pei e faifai lava e oo loa o Tuilaepa, o ana faiga o lo o fai ai lo tatou atunuu ma ni solitulafono o lo o ia faataunuuina, tatau ona falepuipui. Ua tatau ona falepuipui. Ua tatau ona falepuipui toeaina lea. Ioe, afai lava ua le mafai ma i ai ni ana soligatulafono, leaga ua tele foi lona faaleaga tagata. Tele le faaleaga tagata o le toeaina lea, ae le o mafai e le tatou atunuu na fai i ai se faiga talafeagai ma se faiga lelei e filemu ai le atunuu. Ioe. E le vaea le faapea le long service e fai ma alofaga. Ioe, leai. Afai lava ua soli e le toeaina le Tulafono, o le Tulafono o le Tulafono. O le Tulafono. Leaga a fua ia na tau faaleaga ia na fai i ia lea la ua tulai mai ia le Laaulialemalietoa, o le Palemia o Samoa. O le Palemia o Samoa. Ua tatau loa o nisi ana toe tau faaleaga, e lelei na teu uma i clips uma from now on. Aisea? Leaga ua ese la le standard lea ua oo i ai le Laaulialemalietoa. Sa fai ma mea suamalie ia te ia le tau le faaleaga. Ioe, atonu o le taimi lena sa fai ma Minisita, sa fai ma faipule. O le taimi lenei, it's in a different i le a foi, le position lea ua i ai i le taimi lenei. O le position e tilotilo, o le taitai o le Malo o Samoa. O le Palemia o Samoa, o le tamā o le atunuu, o le taitai o le atunuu. We respect everybody. He respected by everybody, everyone, including Sailele. E tatau ia Sailele ona ava ioe i le tagata o lona fili na fai ma nifo tulimanu ia te ia. But the problem is, he's in a different position now. Le Laaulialemalietoa, e le o toe tutusa ma le Laaulialemalietoa lea na fiafia Tuilaepa e faifai i ai. Ioe. O le taitai o le atunuu, o le Palemia o Samoa, o le tamā o le atunuu. O le taitai o Sailele, o le tamā o Sailele faale-atunuu, o le taitai faale-atunuu o Sailele. So e le tatau la ia Sailele ona ia toe faifai ma toe faaleaga ia le taitai o le atunuu. E auau uma i ai le atunuu. Ioe, i lo latou taitai. Mea la lea, a faafogafoga mai foi le Palemia o le atunuu, ma tatou uma ia faasalalau, teu uma clips ia ua i ai nei, a ua tatau lava ona fai se faiga toeaina lea. Moni lava le tala lea taumafai atu. Ioe. Ia, o lena. A ua fai a ua soli le toeaina le Tulafono, togi tana malala. Ioe. O le faiga sao lava lena tatou te tilotilo i ai. Ae aua le tau atu loa alo i na Tulafono. Po o ai lava mai. E oo foi le Palemia. I se vaai la ia, o ai foi le igoa o le Palemia o Fiti? O ai le igoa o le tamaloa? Bainimarama? Ioe. Se tatou vaai ai. Ioe, e pei e le manaia le tatou vaai. Ae afai ua mafai na fai e Fiti i le la tagata sa fai ma Palemia, la la mo le mafai tatou Samoa. O lea na mautinoa le contempt. O mea nei o contempt of court po o le contempt of parliament. E ono falepuipui e tagata. Tatou oo i le mea tau treason mo le fou malo, ua leva na fai e toeaina lea. Leva na fai e toeaina le mea lea o le fou malo. E oo mai i le taimi lenei. A la tatou omai la tatou faatatafa faapea e le tatau ona fai le mea e tatau ona fai. Sue mea clips na e faaaoga ai e toeaina le mea o le fou malo. Fou malo le toeaina lea. Ioe. E ala na fai atu, tasi lea tagata ua, tasi lea upu na amata na gagana ai toeaina lea. I se i faauta la, o le upu lea na faia ia Laauli, o Leatinuu, o Olo, ma Fiame, toafa lea. A o le iuga lana nofoaiga o le 2020, na faatu lava lona lafo. Manatua le lafo le le toe nofoaiga, ae nofo ma faatu le lafo. Tagata ia e ave i le mea lea o le a? Treason, mea o le faumalo. Ma le manatu o Tuilaepa e toe foi atu i le palota soo ai. Mafai e tamatama lana vaai ua na o le toafa lava i latou sa tutū i le itu lea. Ioe. Toafa, toafia latou, 40 ma tupu. Ioe. Pe 47. 47 latou, 47 versus 4. Mea na na tu ai ma faatu lana lafo faapena ina ia e foi atu loa i le 2021, molia loa le toafa lea. I le a le mea lea? I le mea lea o le faumalo. A outou silasila la Samoa, o outou silasila, o le a le faumalo o le toafa lea? Compare i lana mea o lo o fai nei. Lelei le tatou vaavaai totoa i ai. E le se tau faaleaga le mea lea ou te fai atu ai, a o le mea mo facts, tatau ona tilotilo i ai Samoa atoa. O le aualii foi ia latou te lagolagoina, e aafia uma le mea lea o le faumalo. Leaga o le latou, o latou tiute ma latou faiva i le taimi nei, a e vaai foi la i ai, vaai foi lea i lau polokalame, e le o mafai ona outou vaai mai o, ioe. O le tele lava o Minisita la e i ai, e le o omai i luga o ni mea, se i vagana ni matua. O le tele o Minisita, o Sui Palemia, e oo lava i le Palemia, e tau saili ni avanoa i ai, e tau augata e aumai avanoa. Aisea? Leaga e le o i e faamalamalama ai tagata. Ioe, o le faatinoina o latou tiute ma o latou faiva, o mea ua latou folafola atu i le atunuu, o le latou priority lena. O a latou priorities na, yeah. They know exactly how to prioritize the issues. O mea ua manatu e, yeah, iloa mea tatau ona faamuamua. Ioe. Ae a outou silasila ia Fonotoe, it's up in the air every single day. Limoni, o Tuilaepa. Ioe. O le a le mea lea ua i luga i i? Treason, e faaleaga le atunuu, e foua le atunuu e ala i lea, ia latou mataupu e talanoa mai. Faaleaga le faigamalo. O mea ia e talanoa mai, ua uma le Tala o le Tupe. Ua uma ona avatu le anavatau. A lea foi ua omai fai mai, o fea le anavatau ua le aumai i totonu o le uluai Tala o le Tupe? A o lea e fai atu e le se Tala Tupe fou, o le Tala Tupe amata la e fetaui le taimi. Leaga o le faigamalo, sa tatau ona fai le palota ia Aperila next year. A o le snap election lea na fai, na fai foi tasi foi la le. Sorry. Yeah. Ia kau mafatua le mea lea ai le mafatua a. Ioe. Hold on. O le taumafai e mafatua ae le o mafai ona ou. Ia, pei o le uiga lena o le tala le tatou atunuu. Pei o lea o se mea fua ia latou nei. Lea ua uma le Tala o le Tupe, pasia le Tala o le Tupe. A ua outou vaai la i le mea o lo o fai nei. Tou silasila tatou Samoa i o mea o le anavatau, tiga na fai atu e mataga ia latou tuuaiga. Mataga ia latou tuuaiga. A lea se fai ia. Ua uma ona tuuaia le miliona e le tupu. E le mafai, mea foi uma tuuaia le vaalele. E leai se vaalele e tupu. A lea le i uma le tausaga. O lea le i uma le tausaga, o lea faatoa amata na fau atu le Malo. Ioe. Why don't you give them a chance? Why don't you? E le mafai ona tuu atu se avanoa se i o lea faatoa amata le se i tau faatoa tou feosofi ma mea ia, ina ua uma le uluai tala o le tupe mo le tala po o le tausaga lona lua, tou iloa, e leai ma se mea o mea ia, ona toa tou feosofi ola i luga. Ae na faafefea tou feosofi mea tonu ai e tau o le fou malo, tou te foua le Malo i outou uiga taufaaleaga o lo o faia. O outou la isi tagata, a lea lava ou te fai atu le tatou lau Afioga i le Palemia. O le faaaloalo foi i isi taimi, e faalesao. O tatou o tatou o le tatou tu ma le tatou aga o le alofa ma le faaaloalo. Ae eseese taimi e fai ai mea ia. Ioe. E eseese taimi tatou te oo loa i le faatinoina o feau ma galuega. Te manatua le matua i le matua maua maua i nei. Matua i le keisi a le isi alii matua la tapuai i le City of Long Beach. O le tagata sa na faia le case, e le se loia foi le loia, o tagata e tau nei o public defenders. O le public defender la, na na faia le case o lau uo lea. Ioe. Ia, o le case a ia, e tatau ona tele se sala pe afai e le faapuipuia e tusa ma le tulaga na i ai le solitulafono. Peitai, e le se loia ae paka e lau tama lea le fai e le public defender le case uma. Manumalo si au osia. Le se sala, no nothing. Sau loa lau uo lea ia maua fai mai ia toatolu ai matou vaai. Na o le $100 lau tupe le i. E mafai ona aumai se lua kai ioe. Ma te fesoasoani atu mo le a? Ave le tip i le public defender lea. Ia, ave loa le tino tupe lena na ave. Matou e fetau ia la le matou savali atu i fafo. Ae savali mai loa ma le public defender ma lana suitcase foi le tamai briefcase a. Sau e alu, taofi loa lau uo lea ae tuu i ai le, ave i ai fai lana faafetai ma le. Te iloa, toeitiiti lava loka ai lau tama lea, toeitiiti lava toe faaletonu ai. Toeitiiti lava toe faaletonu ai. Toeitiiti lava toe alu le public defender lea, toe momoli i leoleo ia lau uo lea. Mo ia, mo ia le tala. Ioe. I luga o le a? I le faamaoni o tagata nei o latou tiute ma faiva. I le faamaoni o tagata nei, ana palasi ia o se tatou mai ina. Ae vaai atu le tupe $300, 300 US. Lona uiga, taumatau agavale, taumatau agavale po o kilokilo mai se isi tago loa le tupe. Yeah. Pei o ina lea e tau afuafua atu ai se tala. Leitioa a lelei mea nei atunuu tetele. Ioe. Aisea, e savavali tagata. E moi ai le au, ioe, le au le faamaoni. Ae a oo loa i mea o tagata faigaluega a lenei Malo tele, e moni lava lau tala. Ae te vaai la i ai loa sina tagata foi lele ua le faamaoni, ua maua se gaoi pe maua se, ke vai, e reveal, e sau i luga, e le mafai ona, ioe, e expose mai luga ina ia iloa ai le le faamaoni o tagata faigaluega a le Malo nei. O le uiga lena o lau tala, Samoa le atunuu e, taoto le faaaloalo, tatou te faaaloalo uma lava, ae a oo ina tapena, mea na ua ala ai ona faafaigata ona maua ia le, ou te le talitonu i le mea o le tau faafilemuina, ou te le talitonu i ai. Samoa ia ua leva ona filemu. Ioe. A o tonu, uiga, o aga, o mea e faatino ai le filemu lea, e oki. Ioe. Ua leva ona faafilemu e le Atua Samoa. Uma. Back where? More, almost 200 years. E le uiga o lea tala. Leaga o le taimi na suluia ai Samoa i le talalelei, o le igoa o le pepe o le talalelei, o le pepe o le filemu. So se atunuu e pai ai le talalelei o le filemu, e oo i le mea la e tau nei. A tatou oo nei faitau fuaitua o taua la o lo o fai nei. Mafuaaga lea o lea. ia iloa e le lalolagi le na aumaia le filemu i le lalolagi. So o le filemu lea ua leva ona i Samoa. A o le faaletonu o lo o tulai mai totonu o le atunuu, o aga ma uiga na fananau mai ma tatou. O tatou. Ioe. A o le filemu ia o Samoa, ua leva ona i laueleele o Samoa le mea e tau o le filemu. E tou te talitonu lau tala lea e fai atu. A na faapea sese lau tala, e le faapena, e le mautu ni mo ni mea o ni faiganuu, o ni faigamea. Aisea? Chaos faasoloatoa le lalolagi. Ae afua ona mautu faiganuu, mautu e ui na i ai, ua uma ona filemu, ua faafilemu e le Atua. Uma na i ai le talalelei, o le tala e filemu ai le lalolagi. E ala ona faapea tatou. Tatou te le faamuamuaina le talalelei. E faamuamua e le tagata ia ma ona manaoga. O i la i le vaega ia, lea ua suamalie ia i latou le fai o mataitai o Samoa. Ua le iloa e le tagata lona taimi e fai ai mataitai. Ua le malie lona loto i le time frame ua avatu e fai ai ia mataitai. Beautiful decision making. Lea ua fai e le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. O le a le decision making? E uma loa le 2 tausaga o lau nofoaiga, nofoaiga. Te le o talanoa atu i le tausaga. Talanoa atu e fia tausaga o le nofoaiga? 5. O lona uiga, a uma lau 2 nofoaiga, 10 years. E uma loa uma. Lea ua declare e le susuga i le Laauli a le Malietoa o le taitai o le atunuu i le taimi lenei. Lea ua matua i luga o le ea ma faamatalaga. E uma pe a pule alofa le Atua e faaauau lona soifua ma lona i le 10 tausaga. He's done. Uma. Ioe. O le taua lena o le mea lea. O le taua lea o le mea lea. A le faia la se faiga talafeagai ma se faiga lelei i le aua foi ne i o tatou mafaufau o le toeaina ua matua. Pe 100 tausaga, ae solitulafono, velo i le falepuipui. Velo i le falepuipui. Leaga e le faapea e filifili tagata tatou tagata e oo i le falepuipui ma le tagata e le oo i ai. Ioe. Just do the right thing. O le mea taua lena. E po o le a tatou folafolaga e fai, ae alo loa le Tulafono i se tagata, le sao loa tatou Samoa, ina la le oti ai le tatou atunuu. Ioe. O i ina e le saosao ai mea faia i totonu o le tatou atunuu. Ae pei ona fai atu, pe ao le Malo, pe Palemia, pe faifeau, pe taualoa, pe le taualoa, a ua soli lava le Tulafono, o Tanumalala lona faaiuga. Faafogafoga mai lau Afioga i le Palemia. Ou te iloa o le tagata e te ava, e te ava i le aumatutua, ae a moni lou alofa i le atunuu, just do the right thing. Just do the right thing. Pau lava lea o le augani. Ioe. Pau lava lea o le augani. Tatou te faaaloalo uma, tatou te alolofa. O le mea lea lea na ou fai atu le upu o le alofa. O le alofa e le, o le uiga o le upu alofa e le faamatalaina i o tatou emotions. E le faamatalaina i o tatou feelings. Ae faamatala le alofa moni i lau decision making ua sao ona fai. Mea na e faamatala i le mea tau o le alofa moni. E le o le ituaiga alofa foi lele te faalogo atu pei la pe lota fatu i lota alofa ioe, ia Pai ma Lafai. E le o ituaiga alofa lena, e le o i ina e fua i ai le mea lea. A o le alofa e sao le faaiuga ua faatinoina mo le manuia lautele o tagata ma le atunuu atoa. Ioe. Lena, ia aua, aua ne i toe taalo se isi i lau nofoaiga lau Afioga i le Palemia. Aua ne i toe taalo i se isi. Ua ou iloa e le tau e le aoaia e Laupua Tamafaiga, a o sa matou tuualalo. Aua ne i toe taaalo le aualii o Limoni, ua tele ana upu leaga e fai ia te oe. Ioe. O fea se tagata ua fai mai seiloga e sui le mea e oso mai le mata o le la, faatoa e pai se tofi fale. Samoa e faamanatu pea le mea lea ia Limoni. Manatu pea ia Limoni le mea lea. O le aso na lagona. E le gata ina fai mai, a o ia foi le ana le tala na fai i totonu o le Palemene. O ai na fai atu e tupu se mea na, e le mafai ona tupu. E le tatau ona tupu se miliona. O fea mai tupe e faatupu ai mea ia? O le a le uiga o mea ia Samoa? O le a le tatou vaai i mea ia? O le a le uiga o mea ia? O tagata e foua le Malo. O le tagata fou Malo. O le a le uiga o le tala ua leva o le matou, o le a le tau o le mea? O le a le upu na ia faaaogaina? E le o le anavatau. O le upu na faaaoga e le tagata lea, i le taumafai e talepe le Vaega Faaupufai a le FAST. O upu uma nei, e tatau ona taofi mamau Samoa e fai i ai se faaiuga. O le upu na faaaoga e le tagata nei, na i luga o le ea, o lau, o le a se ua galo ai se leaga o le tama, galo pusa, le a le upu lea na faaaoga e le tagata lea e tau ai mai i Samoa, ua le latou mea lea na taumafai mai ai ina ia malepe le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Le a le upu a esele? Le a le upu lea na faaaogaina manulauti, sorry, auoi ka fefe sole. Outou tilotilo la outou Samoa, o nai mea iti ia, e lelei lava ona tatou toe afe i ai. Aisea? Tatou te talanoa loa i le mea e tau o le fou malo. O le a la le tau o le mea lea? O le manulauti lea tagata nei, na omai ai i le amataga o le nofoaiga. O le a le manulauti? Taumafai e talepe. O le a la le tau o le mea lea? Treason? Po o se treason? O le a le tau o le mea? O le friction po o le treason? Tilosila totoa Samoa i mea ia. Leaga aisea? E le i na sau le gutu o le alii lea. Le taofiofi uma le tele o tagata ia ana kilipi ia. Na ia tautino i si tamai the small amount of people. E le atoa se 30. A ua ala na laga na on air le latou le po lea. Ioe. Na ia matuā tautino ai o le manulauti lenei a le HRPP ina ia tulai mai ia malepe ia le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Le a la le isi mea tatou te saga nofonofo umi ai? Le a la le isi mea e afua ai ona tatou nofonofo umi? Afai o lea talanoa soo Tuilaepa ma Limoni ma latou i le treason, mea ia, tasi lea mea. Ioe, a foi lea ou te fai atu, o le vaeluaga lea na vaelua ai ia le faatuatua i le Atua Samoa tasi. E le se vaeluaga na fuafua mai i. Na fuafua mai mea ia. Lea ua tautino i, a fesili mai se isi ia te au, le le mea, i a le tautino i o le faamaoniga lea o lau tala lea fai atu ia outou. Ioe. O le faamaoniga lea o lau tala. E toe te fiu e fai mai o se tala ua ou faatupua, lea ou te le faatupua. Na silafia uma Samoa ma o le taofi ia clips o le mea lea. Ioe. Tautino le tagata soifua le suafa ia Limoni. O le manulauti lea a le matou vaega mai le amataga o le a? O le taumafai e malepe, e talepe le faatuatua i le Atua Samoa. Sa lea na taunuu lava. O le mea lea e taua o le a? O le fou malo. Taumafai e foua le Malo. O lea foi la ua tulai mai le Laaulialemalietoa. A lea lava e le uma. Le uma le mea o le foua le Malo. O le a le uiga o le fou Malo? E ui faaalatua i tagata faigaluega a le Malo. Faaalatua i le sa fai ma Komesina o Leoleo. Faaalatua i le ia i laua ia e le o tu mai nei CEOs o le Ofisa o Palemia ma le Foreign Affairs. Ioe. E le mafai ona alo upu ma i mea ia. O le a la le tau o mea ia? Treason. Fou malo. E ui mai tua, e nonofo ma ioe, ma taumafai e faaleaga loto o tagata faigaluega a le Malo. E sao pe sese? Ia lena. E le faapea la na o Tuilaepa e fiafia e sau e tautau mai le treason, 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 treason. Ae a tatou? E friction tatou. Leai. Tatou te iloa foi tatou tau le upu treason. Tatou te iloa foi tatou tau le upu faumalo. Foua le Malo. Ioe. E le o se Samoa e faapea e vaivai ona tagata. O le atunuu e atamamai i ona tagata. E le teitei foi ou talanoa atu o faapea. Aisea, e lava le fetuunai. Ou te tilotilo ai foi au i mea. Ioe. Pau lava lea o le tuualalo. A ua talafeagai ma le solitulafono e velo i le falepuipui, velo i le falepuipui. Whoever. Ioe. Leaga aisea, ana mafai foi e tagata nei na togi oe i le falepuipui lau Afioga i le alii Palemia, ua leva na, a lea na o atu ai e aumai oe. E te le mafai la tau faaosooso, but o le, mo le, o le, mo le vaai lautele a le tatou atunuu, le fai mai ua umi o vevesi le atunuu. E afua le vevesi, o le le tuu o le mea i le mea e tatau ona tuu ai. O le a le mea e tatau ona tuu ai? O le tuu o le tagata faatupu vevesi i le falepuipui, i lona nofoaga tonu e tatau ona nofo ai. Pau o le mea, e sese tagata ia ua tuu i le falepuipui. Sese matuai sese i sini. O ai tagata la ua tuu i le falepuipui? King Faipopo. O ai le isi alii na o King Faipopo? O ai isi tagata na tuu? Tua sese i sini le auala o faafalepuipui ai. Sese, sese, sese i sini. Lea la falepuipui tagata e tatau ona saoloto, ae saoloto tagata e tatau ona falepuipui. E se faauta la tatou i ai. Ioe. Lena. A o le uiga la lena o lau tala, tasi le mea tatou te iloa ai. E le faapea na malepe ona e tasi le mea, tatou te iloa na vaelua. Se ou te ita e faaaoga le upu malepe. Te fiafia e faaaoga le upu o le vaeluaina. Na vaeluaina le Vaega Faaupufai ona o le tulaga e malamalama lelei i latou i latou na faia le mea i le Vaega Faaupufai. O le mafuaaga lena, e ui lava ina vaeluaina, ae na toe foi lava i le atunuu. Na foi lava i le atunuu. O le a le tali mai a le pule o le atunuu? O le a le tali mai a le pule o Samoa? Toe foi ane oe FAST. Ioe. Toe foi ane outou, outou a taitaia le atunuu. Ioe. Outou a taitaia le atunuu. Sui se tou Palemia. Ae o le faatuatua i le Atua Samoa e taitaia. Na foi lea e iloa e le atunuu, e iloa e le pule o le atunuu, tagata na mafua ai ona vaeluaina le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Lea ua le toe tutū mai ma Minisita sa faalogo i tuuaiga ia. Le mafai ona sese Samoa ma lana filifiliga. Ioe, so le le atunuu e alofagia e le Atua. E ui lava, leai se atunuu e le agasala, e agasala uma. Agasala uma tagata uma. Ioe. A o lo tatou iloa o le taulaga e tasi ae afe na faia e le Atua mo Samoa, tatou te apaapa i si mea lena. Tatou te apaapa i si mea lena. Aisea? E tautatā lava i ai Samoa. I le a? I le Iesu na maliu ma toe tu talu oe Samoa. A lele pepese ai le atunuu i le a? Samoa tulai ma sisi ia lau fuata. E taulai i ai le vaai a le atunuu. Le a? I le fetulima. O le a le fetulima? Le faailoga o le satauro la e tu mai le lagi. Tasi lena mea natura o le mea na faia e le Atua. Toatele Samoa e le i vaai i ai. Toatele Samoa, I saw with my own two eyes when I was in Samoa. Pei ona fai atu, ua sau nei i Amerika, ua ou fiu e sue. Ua ou fiu e sue i luga i le lagi Ua fiu e sue le fetulima i le lagi. A o le taimi o ou laitiiti i Samoa, pei o ou sau nei i Amerika, se pei e mamao i luga. The blue sky is way up there, far, far away. O Samoa, a oo nei ina manino le po, pei e latalata mai fetu o le lagi ia te oe. A e vaai la i fetu o le lagi, e te maua lelei ai le nature lea o fuafuaga a le Atua. Fetulima. 1, 2, 3, 4. Ma le tamai fetu tau le pupula i le itu. Afai na e vaai ai, na e faapea mai lea o lou lima, ua ou vaai ai. Le uiga na o le mea lea le fetulima. Le uiga lea o le pese Samoa, o le a? E toe taulai lava le vaai i si mea sia. O le a? O le faailoga o le taulaga e tasi ae afe. Po o le a la le agasala o le atunuu, o si mea lava lea tatou te maua ai le malosiaga fou, o le malosi fou e faapaolo mai le Atua o Samoa ia Samoa. E afua ai ona faapea le tatou atunuu. Ioe. Ia, o lena. O le upu lautele lava e taumafai ai e faauma ai sau tautua mo oe i lenei afiafi. Samoa, lau outou tapuaiga ia ma lau afioga i lau afioga i le Palemia ma lau Kapeneta. E faapena foi i sui i Minisita Lagolago, ia outou lototetele i lo outou valaauina. O le manuia o Samoa o lo o i outou aao. O le aufaigaluega a le Atua o lo o galulue ma punouai i le Atua ma tatalo mo outou. A o outou, o lo o faalagolago i ai le aufaigaluega a le Atua ma tagatanuu uma o le Atua. Ae le manaia la le tatou Palemene o Samoa, leaga o outou o le faalagolago, o le faamoemoe o Samoa, o outou tou te lufilufia le tamaoaiga o le atunuu. Ae a outou o atu la i ina sue ai le lanu o le tagata, ae a outou o atu outou feupuai ma outou le fealofani i luga i ina, ae sue le lanu o le tagata, ona le sao loa laia. Ioe. Ae a outou o atu, ioe, go by the book. O le a le mea ua fai atu le tusi i le mea e tatau ona fai, aua tatou toe faia ni mea faalatua. Ioe. Ma outou ia le HRPP, so ia tou te toe faia ni outou excuses i mo le aitalafu. Tou te fiu e toe kami solo faapea outou na totogia aitalafu, leai. Malamalama le atunuu. E le i lelei na outou faafoeina le atunuu financially. E le i lelei na outou faatinoina le atunuu financially. Ioe. Tou te fiu ala toe tau faamatalatala mea o le faiga lea o le aitalafu, a le aitalafu e le a, a le, o le lalolagi atoa e aitalafu. Po o le a le ituaiga excuse tou te pai ai. Manino Samoa, manino lou tagata atoatoa i ai. Ioe. I le tou te le faatusatusa Samoa i le lalolagi. Ioe, aua a fai atu foi la faatusatusa Samoa i le lalolagi i isi mea tou te le, tou te disagree ai, tou disagree foi laia lea. Ioe. A fai atu nei la o Samoa, o atunuu o isi lalolagi e le tax ina latou faifeau. Ia, e ese foi la tou te tulai foi e, na, e tetee i mea ia. A o lea foi la ua fai atu, ua tou laga mai o aitalafu e laugatasia uma le lalolagi atoa. A o lea fai atu le FAST, le Faatuatua i le Atua Samoa, leai. Tuu ai pea latou ia. Tele latou resources e totogi ai aitalafu. Samoa a latou ia. Tilotilo i auala e tuuitiitia ai mo le aitalafu. A lea na faia e le Faatuatua i le Atua Samoa i le 5 tausaga lea na uma atu nei. Fai ai le mea o le 51 miliona, totogi ai aitalafu, fai ai mea uma, ioe, faatino ai le atunuu i le alagatupe e tasi. A le 20 tausaga o outou tasi, alagatupe ai e tasi, ae le i mafai ona outou faia, le mafai ona outou totogia aitalafu. Ae oo mai i totonu o le vaega ua oo pasene o aitalafu a Samoa e le mafai, ua tapuni le pasio e le mafai ona toe fai ni aitalafu. A lea tou te taumafai e sue ni excuses. Tou te fiu e tala pepelo i mea ia. Tou te fiu e tala pepelo. O a atamai na tou te atamamai ai. Uso o lea ou te fai atu. Tuilaepa, it's about time to own up. Ioe, admit i le taimi nei, a o e maua le soifua ma le ola. Ioe, ma e salamo nei loa, ma e faamavae loa ma le tofi, ioe, o lo outou itumalo. E fai se isi mea aoga a o maualuga le aoina masina i lou soifua ma le ola. Manatu Samoa ua uma lau tautua mo oe i lenei afiafi. Tatou toe feiloai i le aso taeao, ia, ma le tatou paga masani tamaitai o Moafanua, ia, i le taimi masani foi taeao. Ae mo le taimi nei, ia, ua uma nai mataupu sa ou tapenaina, ia, mo lau fita faafofoga Samoa. Ae ou te le i tuua oe, pau lava lea o se isi upu ou te taumafai lava e toe avatu mo lau fita faafofoga, o le upu lea o le tapuai. O le upu tapuai. O le upu tapuai sau ai le upu tapuaiga. Lau Afioga i le Palemia, le mamalu o le tatou faigamalo ma le Palemene o Samoa, e taua lana tapuaiga. O le atunuu e le se atunuu e tapuai malomaloa ona tagata. Aua le taimi nei, ua amata ona tau malomaloa tagata. E afua i se a? E afua i taitaiga. Ekalesia, mea tasi. Ua amata ona malomaloa tagata. Ioe. E afua i taitaiga. Ae tau lava ina ou faamanatu atu, o le upu a le atunuu, tapuai, e sau le upu o le tapu, sa. A oo la ina fai tapuaiga a Samoa, fai mai upu a le atunuu, e sa le vao, sa le sami, sa le vateatea. E tapuai fifilemu ona tagata. O le tapuaiga lena Samoa o lo o faia mo outou. E le se atunuu taputapuai, e fou mea ia mo mea o leaga o tapuaiga i fafo nei, lea pei ua pisia atu i le tatou atunuu mafua ai ona feoai i le auala ma feei ma tapuai lana au lakapi. Ae talitonu oe tala, o tapuaiga a toeaiina i aso ia, sa ou vaai i lou tama i aso ia e i ai tagata o le matou aiga na mai. Na nofonofo ai le toeaina lea i fafo i le aso atoa. Fafo o le falemai. O talitonuga o tagata nei, o le latou tapuaiga leleoa e manuia. Ioe. Aua mea ia tatou te tilotilo i ai i tapuaiga i lo tatou atunuu i lana toa Samoa ma le a. Tapuai ai pea faapena Niu Sila ia ma Ausetalia. O tu na maga, e oo foi i lenei atunuu, o Samoa. A oo ona e tapuai, fai mai le upu e tapu. E tapu, e sa. E sa ni outou pisapisao i le taimi e fai ai le tapuaiga a le Samoa. E sa le vao, e sa le sami, e sa le vateatea. Mea na e Samoa e le galo ia te au. O le ekalesia foi lea le tau e tatou le ekalesia lotu patipati, tulou. Ae o le ekalesia na alu atu i luga o le culture, o le culture a atunuu na amata atu ai foi lea foi tapuaiga, e pisapisao. O i ina na afua atu ai le culture lea. So ua talia e le tatou atunuu, ona e ui ina pisapisao, ae o le tapuaiga i le Atua. A o le aofaiga o nei mea uma, o Samoa ma lona natura ma le mea na fanau mai ma le atunuu o Samoa, e le se atunuu e vavao lana tapuaiga. Mea foi lea ou te avatu ai lau Afioga i le Palemia, o lau Samoa, lea ua e taitaia i le taimi lenei. E le o se atunuu e vavao lana tapuaiga. E tapuai fifilemu i lana tapuaiga, e tapuaia ai ou faiva. Pau lava lea o le soso atu. Tautuana ma oe lau Samoa, lou atunuu na filifilia oe ma lau Kapeneta. Tuilaepa Sailele, a ua i ai sina pitofilo e te alofa ai i le atunuu, lagolago le Palemia o Samoa i le taimi nei. Soia e te fou malo. Soia e te fou malo. Lagolago le atunuu ma le faigamalo. Manuia tele Samoa, tatou toe feiloai i taeao i le taimi masani. Mo le taimi nei, ou te faatofa faasoifua atu Samoa. Soifua ma ia manuia.